Teatr, bu menim yaşayışım, bu menim ekinci evim, bu menim ekinci ailem. Teatrnen yaşağan adam, bu, men bellesem, çastlı adam. Qıyın ve öyle saatı, vaqtı ola, öz-özüne aytasıñ, maña bir şey kerekmey, er şeyni bıraqıp keterim. Amma yarın kele, yarından başlap yañı iş yapasıñ, sevesiñ, külesiñ. Bizim teatrimizde urf-adetler, tilimiz ve ruh, göñül kötergen spektakller ola.